Burung hantu adalah burung predator yang terkenal karena kecerdasan, ketajaman penglihatan, dan kemampuan mendengar yang luar biasa. Mereka adalah pemburu malam yang efisien dengan kemampuan terbang yang tenang dan gerakan yang cepat. Burung hantu memiliki cakar yang kuat dan paruh yang tajam untuk menangkap mangsanya, yang seringkali terdiri dari tikus, kelinci, dan serangga. Selain itu, burung hantu memiliki adaptasi unik di bulu wajah mereka yang disebut disk fasial, yang membantu memfokuskan suara ke telinga mereka yang terletak di posisi asimetris di kepala mereka. Ini memungkinkan mereka untuk mendengar suara buruan mereka dengan sangat jelas, bahkan dalam kondisi gelap.